thupha hong piaksak ta hen. Sia Khai Lak in tu nong cih ma dong ding suak ding hi hang a, a tawp dong ding suak le, sak suak le zong ama thu hi ding hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. La i sakna sungah tu un, tu un kici leng ding un, ding un Jesu mi singlamteh galkapte ci hi. Tu un, tu un ci lo hi man hi siapa. Topa min tawh ding khempeuhte Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam hi, biak Jesu min thanna ngah ta hen. A deih mite tungah, a deih mite tungah i vekpi in Topa nopna tawh hong tusak ta hen. Nopna sungah tu dih ni ei. Tuni-in ah tha ngah mahmah ing. Bangin tha ngah ka hiam cih leh, tu hunah khangnote in ah biakinn ut nawn lo-in ah, a pualamah online panin kikhawm thei lel cih khat. Ahih kei leh a pualamah khoihmawh tuamtuam khoih cih khat in ah i khangno hun tampi takin kizang in ah lamdung lamvai-ah kivaitham in ah. Ahi zongin tuni-in ei Topa hong piak nipha khaphate, nihoih khahoihte Topa min tawh biakinn sungah zangin David kumpipa in biakinn sungah amaute palh uh hi ci ahih manin biakinn sung hong palhsak Jesu min thanna ngah ta hen. Halleluiah. Online panin ah thu i ngaih theih hoih mahmah in ah, ahi zong online panin kikhop sawm loin a mun mah tung ding hi a. Hih i huam sungah om i hih leh cihna hi. Hih i huam sung om lote a ding bel online nak thupi lua, ko bang hih lai teng biakpiakna online pan nen zel in ah tha kingah mahmah hi. Sia Nang Pau in hih lai teng a thugen khat pen bang gen hiam cih leh, Sia Dongte pawl hong pai lai second hand vive puasak un cin, ken bel second hand ka pua nuam kei ci khat, tua pen na ciamteh hi. A dangte zong ciamteh ing. Online pana thu kigen a pualamah hoih lua hi. Ahi zong khua sungah om i hih nak leh online pana i ngaih sangin biakinn a tung tangtang zo dingin ah Topa in cidamna hong pia ahih manin hih cidamna pen Topa ding zang ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Hih cidamna mawk pen Topa ding zang kei leng banga zang nawn ding? Sushi zialna bek hi lo. Suno sushi zialna bek hi kei. Halleluiah. Le muan lian hi mah lo maw le. He hi hi. En Topa phat ni, halleluiah ci ba. Halleluiah. Halleluiah. Khut vik to ba ci. Halleluiah. Gik mahmah mawk e khut vik nan. Ahi zong hih lai tengah na them om khat lak nangin i bat kei le leng zuzen in la hi hang. Tunin Pasian kammal sungah a thaneih zah Topa a pahtawi kua hiam cih leh, Saul kumpipate khawng a nik a puan kia liangin Pasian phat ve aw. Tua val gen nawn kei ni. In Topa phatna uangsak ding hi hang. Khangnote hun ci-in ah khangnote tawh kisai biakpiakna ni-a i ciapteh khangno biakpiakna hun ahih manin ah khangno lam tawh kisai ahi zongin i gen theih tantan in i gen nuam a, ahi zong Topa hong tonpih tantan hi in cin. Topa kammal mun thum sim nuam ing. Late nambat 92, tang 13 ah. Late nambat 92, tang 13. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian inn huang sungah amaute palh uh hi. Jeremiah lian 29, a neu 13. Jeremiah lian 29, a neu 23. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. A thumna dingin ah, Johan a lian 15, a neu 4, 5, zo in hong sim dih ning. Johan a lian 15, a neu 4, 5. Kei sungah om un, keimah in zong note sungah ka om ding hi. Lenggah hiang in gui tungah om kei leh a ut bangin gah zo lo bangin note in zong keima sungah na om kei uh leh gah na gah zo kei ding uh hi. Keimah in lenggui ka hi hi. Note hiang, note in a hiang na hi uh hi. Keima sungah a om a, ama sungah ka om leh tua mi in tampi a gah thei hi. Tua mi in tampi a gah thei hi. I simkhiat kammalte khatvei khutbetna tawh muak ziazia dih ni vuai. Halleluiah. Halleluiah. Amaute biakinn sungah kisuanin Pasian huang sungah palh uh hi. Palh cih mawk pen, kisuan cih mawk pen tuni-in ah bangci bangin gen nuam ka hiam cih leh a ciat tom leklekin gen ning tun takin. Biakinn sungah a un ngei het lo khat biakinn sung lut pen kisuanna hi-in, biakinn sung hong lut a biakinn sung kisuan ciang, tua biakinn sung pen Topa namtui sak ahih manin Pasian namtuina tawh amah hong palh mawk ahi ve. Halleluiah. Khatvei lai-in ah, khatvei lai zong hi kei, nungkum sungin ah Kawlpi ah, i phakna i mun teng gen ding hi-in ah, Kawlpi ah lungdam bawl ding khangnote picnic pai dingin kuan in ah, nopna zongin, lungkimna zongin, amau i ngaihsutna ah hih ci gamtat lengla, hih bang van teng pua leng nuam thei penpen inteh ci-in ah nop a sak penpen ding lunggulhna tawh a puak ding uh a kilawm teng pua uh hi. Tua tawh lui gei hong tungin lui gei lianah mandat hong lamin ah tua lai tengah limtakin ah hong um mai uh hi ve. Ummaihna bawlin tua a ummaih laitak un ah, a ummaihna huang sungah a om lo, a pualama a taikha khat tui sung na lutin na si hi. Lawmte na sih lam mu lo. Tui tungah lam khit takte mu pan. Ka lai. Vaisah hi ve. Kihopih thei nawn lo. Bang hangin ah tua bangin om mawk a hiam? Nopna le lungkimna le lungsim tawng nungah hih bangin om pen leng lungnuam pen ding hi cih a ngaihsutna lampi uh picnic a paina uh pen amau a ding lawmte i sihna khat ah tang mai maw? Tunin leitungah nopna kici pen khangnote in kilunggulh lo mahmah in ah, nu le pate in khangnote a nop theih nang uh lunggulhpih cih tak kilunggulhpih ta hi tu hun ah. I tate lungkim nang ahih leh i bailawte a kiptuak lo pian khat nangawn upate in kithauhkhan mai hi. A gamtat nang un ah van a zat ding khat uh, a pualam ah puakhia lo ding, a pualam ah langzang lo ding cih khat pen a nop nang uh ahih leh kipuakhiasak ngam mai. Pawlpi van nangawn a vekpi in kipuakhiasak ngam mai, bang hang? A nop ding lunggulhna uh hi. Ahi zong leitung mun a tuamtuamte ah nopna om zo ngei lo hi cih Pasian kammal sungah David in teltakin mu mawk hi ei huai. Pasian kammal le ama thu sung bek mah nopna om den ahih manin tua nopna mun pen aman Topa huang sungah zong ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A pualamah ni 1000 om sang Pasian biakinn sungah ni khat om hoih zaw. Late 84 tang 10na. A pualamah om ding ut mahmah, ni 1000 na om sang Tu sun a hih tengah na pai pen nilang hi-in, sutno ni 500 sang hoih zaw hi tua nilang pen. Halleluiah. A pualam a ni 500 na om sang tuni sun lang hih lai tengah antan thunget, an nekkhak thungetna na pai pen hoih zaw hi mawk ahi ve. Pasian thu tawh kituakin. Tua pen David in ah a pualam ni 1000 om sang biakinn sung ni khat om hoih zaw. A pualamah, a pualamah cih mawk pen a pualamah Pasian om lo maw leh? Om mah hi. Om kei kici lo hi. Ahi zong Pasian mite biakinn sungah a palh zihziah laitak, a kisuan zihziah laitak, a pualam na pai a leh lungnopna ngah ngei lo ding hi teh. A sung mang tum inla, Topa hong phat lecin, khangnote aw, i Topa na ngah ding vai bang kimuhawmsak ding hi. Halleluiah. Pasian adingin ah khangnote, i nuntakna, i lungsim khempeuh i piakna ka leh ciam khat hong nei hi. Khatvei lai-in ah Sadrak, Mesak, Abednego kicite pen Pasian ading a citak lua mahmahte uh ahih manin ah, a nuntakna vuah nek le dawn ding a lim nono, a kilawm nono, taksa hoih nang, tua van le nate nek dingin kipia mah taleh tuate ne vet loin ah, an tehmeh Topa min tawh ne uh in. Tua khit takteh hun hong paito, hong paito in ah, ni khat kumpipa in ah milim lianpi a lam pen bia dingin mi khempeuh thu pia hi. Tua milim lianpi, tua khangno teng thumin hong biak nop nawn loh ciangin bang hong piang hiam cih leh a tomin, tua khangno teng thum milim mai-ah kun dinga kigen hi napi-in, mi khempeuh kunin amau kun loin, a tawpna ah mi thum hong din ciangin, kumpite nasemte in ah, hih mite bang a ci tuam hiam kumpipa ci-in ah, kumpipa kiang thu hong tun ciangin, tua tangvalte, tua mi thum teng manin ah, hih mite kiat nangin mei a zah sagih a sa ah khia ni ci-in ah khiat ding hong sawm uh hi. Tua lai-ah amau teng thum khiat dinga a paipih a khia ding teng nangawn hong sih lawhin, a khiat dingte meipi ah hong khia phei uh hi. Pasian lo buang biak a sawm ngei vet lo. Tua Pasian ading a nuntakna uh khaiteh bek ne a, kumpite piak zu le sate nangawn tawh a nuntakna a thanghuaisak het lo tua mi thumte a nuntakna uh mei sung tun ciangin, a khiat uh mi thum hi napi-in gukin paipih lo ei ve. Guk pha lo ei ve amau. Li bek pha uh hi. Li bek a cina le. Mei sungate bang zia, mi thum na khiat uh lo maw bang dia guk om kici lo hi. Tunin tua tha ngah in. Topa minthanna ngah ta hen. Mei sungah a sa mahmah sungah kikhia tua thumte a meipi sungah amau lamsiau in ah pai eueu in ah, kote pawl sia Tonthangte pawl dan a maw, hih cia pai pheupheu mawk hi tua ka ve. Pai, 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 pai. A et uh leh mi thum a khiat uh hi napi-in mi li pha mawk. Sia Lampi, thum hi lo maw na khiat uh? Hi mah ve aw. Bang hangin li pha? Amau a cihtakna uh nu le pa tung hi loin a piangsak Topa tung a citak hi-in, Topa ding a nuntakna uh kipiaknate a tawpna pen mun a tun uh hang, tua Topa in ompih mawk ahih manin mi thum kal lakah Topa in ompih ciang mi li in mu mawk ahi ve. Tua Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Nihna ah Daniel, Darius kumpipa in ah i gamah kumpipa thupiak lo a gamta kuamah om kei un ci-in ah thu suah in, tua laitakin ah kumpipa gam sungah nasem honkhatte in ah tua Daniel pen haza mawk ahi ve. Hih mipa in kumpipa maipha mu lo mahmah mawk ahih manin ah hek ni in ah kumpipa kiang lawt dih ni, a muh zong ni ci-in ah a khelh nang zongin ah tua laitakin ah bang piang hiam cih leh, kumpipa aw, nangma Pasian lo pasian dangte tungah thu a ngen khat a om zenzen leh tua mi pen kikoici ding hiam? Gen o. Na Pasian hong biakpih lo penpen kua hi mawk hiam? Gen in. Tua pen bang cih ding hiam? Kumpipa in tua bang mi a om leh gam kumpipa i kumpipa in a biak Pasian a biakpih lo penpen kuate cih kithei kei, humpidelkai gilkial penpen sungah khia ding. Ciamteh vo ci mawk, ciamtehsak. Tua laitakin ah kumpipa i pahtak mahmah Daniel pen Jerusalem biakinn lam nga paden pauh hong hong in ah khukdinin thu thum vei ta ngen in ah, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciang nong mu ding uh hi, ci. Jeremiah lian 29 neu 13na, Jeremiah i kammal om bangin a lungsim khempeuh tawh a na zong denden pa hong kimawhmat ta. Tun mu ing ei. I mawhmat nop mipa thu ngen den in ah a paden pa a hon sim laitak va tuak ing, en dih ve vua ci-in ah etpih in. Tua laitakin Daniel i nuntakna ah bang dang phawk loin a Pasian biakpih in bia in, ngetpih in ngen in, ki-ap cih takah ki-ap ciatciat laitak a lawmte in na ui phan ngiatngiat mawk ahi ve. A thu kumpipa kiang tung, kumpipa in tua mi kua hiam i gensa bangin khia un. Daniel a gensa bangin kumpite i thukim om bangin ah hong kai uh in ah, kumpipa in, aw, nang na hi mawk maw? Na Pasian in hong kem ta hen. Kumpipa in ken zong ka tat nai nawn kei, na Pasian hong kem hen la ci-in kumpipa in a cih khit ciang humpinelkai gilkial pen sungah khiat suk mawk takteh, Pasian maipha a zong den pa, humpinelkai Topa in hopih in, humpinelkai, hong kiama sasa na ne in ci loin, na ne nuam ken la, an tang phot o maw tu zan ci mawk ahi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Haksatna mun penpen nangawn na tuah ding hang Topa nang tawh hong om ahih manin a molh tumin hong lungmuangsak, hong khamuangsak den ding hi. Daniel humpinelkai khuasung tungsuk, humpinelkai a mulnel ningniang teng aman zan puan pua lo ahih cianga beleng ketang zangin hong luppih khiukheu mawk. Luppih ka cih ciang tu sun sia lampi a innkuanpihnu tunga a lup bang mu ing ei. Deihsangten maw? Khiukheu ka cih ciang ka muh phei pak e. Daniel lunghimawhna om peuhmah lo. Kumpipa i sawl a gilkial pen sungah kikhia hi napi in nek khuan phal lo hi ven. Kumpipa in tua humpinelkai antan pulak mawk ahih cianga lawm in ngen ka lai la hong ne thei kei vengin mate, gil la kial peuhmah ven. Humpinelkai in tua Daniel en zel in ah, lumo, lumo bawi, luppih. A tawpna zingsang khuang vak ta. Zingsang khuang vak ciang kumpipa a kulh kong tung vak in ah, zani na khiatna uh gilkial pen hi lo maw? Gilkial pen a khia mah ung kumpipa. En ni vua Daniel om lai mawk hi lo maw? Lawmpa pen na ihmu lai ahi ve. Khang ma. Hei Daniel. Hei. Oh. Lawm in en to hithiat. Ka lai khang ma mawk veng e. Tuzan ka lupna nel lua in ah, nop lua in ihmu mang khang ma ka hi ve ci. Daniel tua humpinelkai kiangah khang ma liangah ihmu mawk. Bang hang? Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciang nong mu ding uh. Tua lungsim khempeuh tawh zong den pa Topa in ompih cianga Humpinelkai nangawn ama dingin ah a zan puan suak mawk. Kumpipa na nasemte samin ah, manlang tak Daniel lakhia unla, hih Humpinelkaite in mi ne thei nawn lo hi kha ding kitel lo ahih ciangin, zan ni a Daniel a mawhmat teng va kaipak sin vua, tuate tawh sanpak dih ni ci se ve. Topan telsiamsak ta hen. Zan nitak a Daniel a mawhmat nuam a, a phe sauhsauh a, a hek teng va kaikhawmin lawm teng zong hong paikhawmin, kumpipan bang ci tam maw, zan a Daniel i thah zawh hong pahtawi ding hi ngel in ci ci-in ah, kumpipa pahtawi ding kilamen a lawmte pai phei ni. Zan ni Daniel i khiatsuk hua pai lo maw, a mel kilaih nai lopi, sisan zong bang lopi. Daniel zong tua laiteng na om a, tua lian mi Lai Siangtho zom nawn kei maw. Kumpipa, zan ni-in kumpipa na, noteng maw Daniel a khia, khiat theih nang noteng maw thu a pia, noteng maw a mawhmat den. Manlang takin hih teng va khia sin vua, Daniel hong pusuahna kovang sung mah khia ngiat un. Khia ngiat mawk. Pasian in Daniel hong pusuah khit ciang Humpinelkai hopih kikin, tun nek theih khuan nei ta ci ei, hong ke masa sa, sa kawng kul loin vat thei ci ei ci mawk ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Daniel a kiatsuk laitaka antan thunget a pulaksak ahih cianga Humpinelkaite lakah a mawhmat nuam teng kiatsuk tak ciang a huahsa nek khuan Topan pia ahih cianga a lawm teng ke masa sa balkek a ne bang hang. Aman Topa zom mawk hi ve. Kei nong zop uh leh na gah ding uh hi. Kei nong zop uh leh na nungta ding uh hi. Nuntakna cingtak a pia ding hong pai ka hi hi a ci. Tua Jesu ahi hi. Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah i kha gam sungah Pasian a zonhuai dan. Kum khat a kum zong gen ni in ah, Vongmual ah Pasian pahtawi ziahziah, pahtawi ziahziah khit ciangin ah pulpit tung panin hong kikaikhia in ah, Pasian bang hangin hih teng pahtawi na huam, bang hangin hih teng a thu hong gen na huam ci-in ah hong kigen in ah, tua ni-in tua hong sampa in ah bang ngaihsutna tawh hong kokhia hi mawk ding hiam? Ka lawm tangval teng heh in vuak ding bek sawm in ah lai sawm lian in lai kei un. Topan a lai hun om ding hi. Bangmah ci kei un, ei mi vel dinga pai hi lo hi hang. Topa thu kammal pulak dinga pai hi hang ci-in ah, a zing tak ciang upate in va hawh in, Pasian thu gen theih suakna hun hong pia un ci-in va ngen in ah hong pia suak uh hi. I gam sungah tua bang lungsim nangawn a nei mi kiom in, ahi zong tuni in ahih leh tua bang lungsim a nei mite suakta loin Pasian in tua Daniel a ompih laitakin amah a lehhek mite le amah nawngkaisak mite a bawlsiat bangin ah tua bang i gamah a tunna munmunte ah Pasian nasemte haksatna tampi tak a thuak uh hang, a thuak gimna uh Topan ciaptehsak in tua mun tua gamte hamsia uh hi. Teci pan ding tam mahmah tuak kha hi. Leitungah khangnote, tuni a kipanin ah i ngaihsut ding a lian penpen in ka ut in ah, Johan in ah Jesu kammal a na at hih thu lian pen tawh i nuntakna Tuni takin Topa in hopih kim le kau ding. Kei tawh hong kizom lecin gah na gah ding uh hi cih mawk pen. Amah tawh kizom mite a gah uh leh amah tawh kizom lo mite a keu ziate tunin gen ding ci leng a gen ding uh siate nong tampi tak thei ding uh hi. Ahi zong amah tawh kizom mite Topa in thupha nak piak lua hi cih pen a takah i muh ahi ve. Tua Topa ngah ta hen. Halleluiah. Khatvei lai inah lai ka simna khatah Dr. Yonggi Cho hi a dungah a lawhcinna bang hi ding hiam ci-inah laibu a kithoh khat sim kha hi. A tuntunna munah, a paipaina munah, a pawlpi ah tua zah dong lawhcinna pen pitek khat i thungetna na hi mawk ahi ve. Tua pitek nu inah a lian pen Pasian adingin ka hun pia ningin, tua ka hun pen ka piak ka thungetna a thulu dingin Dr. Yonggi Cho hi ding hi cih pen ngaihsut a nei ngei lo hi ahi ve. Ni khat Topa in hopih inah Yonggi Cho thu ngetsak in ci mawk ci ve. Yonggi Cho thu ngetsak cite, Yonggi Cho thu ngetsak dingin khuapuang pai-in lo buk ang giak inah kum 3 a giah khit ciang ni khat Yonggi Cho vanleng tawh leng inah buk a khu liailiai khat a muh takteh hua buk kang hi ngelngel in teh cin kumsuk inah buk sung a hopih leh a phun nelnel khat za inah bang hi ding hiam tua cin a va naih phei leh pitek khat a om lam mu in, tua pitek nu thungen ahih lam zong thei in a man siang tak ciang kongkhak kiu inah, pitek nu, pitek nu, bang hi a na hih? Nu aw, hih laite bang hih na hiam? Tua pitek nu hopih. Tua laitakin ah pitek nu inah, kei hih laitengah Topa tawh kizom dingin Topa in kei hong koih hi. Hih teng mun pai inla, Yonggi Cho a cih mi khat thu ngetsak lecin, tua na talent ding, tua na tavuan ding hi ci-in hong gen a kipan hih tengah ka om kum 3 pha ta hi. Tua leh tua pa na mu hiam ci, mu ngei lo hing. Bang mel pua hiam thei lo hing. Topa aw ka zak manin thungen a om hing. Hih teng pan Topa ka hopihna Topa in a thei hi. Hih teng pan Topa ka zom hi ci mawk ci ve. Tua leh tua na hopih pa keimah hi veng. Tua thu na ngetsak den pa keimah hi veng. Tua kha sung pan na hopihpih, tua thupha ngah dingah na deihsak, na thungetnget kei ka hi ve a cih teh, ah, nang hi lel tak maw, nang ding hong sa leng maw? Nang na hi maw? He, keimah ka lai. Nang a dingin tuni ciang hong Topa kiang thu ka nget kum 3 pha ta hi. Nang i thungetna hang hih ciang a lawhcing hi ci. Tuni sanggamte, khangnote, Daniel nuntakna a suahtakna bang hang hiam? A thungetna hang ahi hi. Dr. Yonggi Cho i lawhcinna tua pitek meigong khat i thungetna hi cih Dr. Yonggi Cho i lai-at ei Tedim mi khat i hong lehkhiat khat sim ngei hi. ZCLS a kizuak khat. Tuni sanggamte, Pasian mai nuai-ah thu nakpi taka na ngetna in leitung bup a Topa nasem mite in gam a lak zawh ziahziah nang tua na thungetna Topa in hong kalh zong hi mai thei hi. Tua ahih manin ah hih theih dang ka nei kei ci kenla, thungetna tawh Topa kiang zuan ding hi. Na thungetna aw Topa in za nuam hi tuni takin. Na kikona aw Topa in za nuam hi. I pawlpi a khantoh nangin, i gam sungah Topa hoihna tawh mi tampi takte in i upna guipi hong muhpih theih nangin, mun tuamtuam ah Topa nasem, upna kibatpih mi siangthote in Topa nasepna uh ah lawhcinna muh nangin tuni khangnote aw, thu ngen ding hi hang. Halleluiah. Khat hong gen lai ning. Pasian mite tuni-in ah nakpi takin kipuah a huai, Pasian lamah tai a huai mahmah khat bang hiam cih leh, 1800 kum lai khat in ah laibu a kithoh khat ka simkhakna ah, na thungetna pen ci, kal bang hileh kal a kiteh, a kiteh hi-in, tua kal a kitehna mun a gate pen, a goal pen, nang a dingin ah na tun kuan ciangin lam a to ahi phial zongin, na kalsuan na tai teitei a leh, tua na thungetna tawh na kalsuan teitei leh lam a toh mahmah hang, na lam tohtohna mun, a toto mun mah nangawn ah thu nong nget teitei leh a zangtam mun tung ding hi teh. A tawpna bang at hiam cih leh, uiphuk tai kidemna zong tawh hong genteh suk hi. Khatvei lai-in ah uiphuk tai hong kidem uh hi. A goal ah letsong khat khai liliai in, tua a khai liliai pen a ngah peuhpeuhte in tang ding hi lian. Tai phei dingin kithawi in, ei a tai nam hi khang. Tai peuhmah kenla, a nawl panin en lel leng, hih letsong pen kuaman la kei peuh leh ei teng kihawmsak in teh ci. Tua hong kihawmsak in teh cih kammal lawmin za vet loin a za teng hong khawlin amah pen tuan pheiphei. Nang zong khawl ve, ut vet lo. Khawl in, ut lo, bang hang? Amah pai teitei, pai teitei. A tawpna kung hong tun ciangin ah bang kammal hong ging hiam cih leh a nawl panin, nang guakin la zo tuan kei ni teh kong ci ve vua, om lel lecin ci-in, lawmin la phei ding a pai teitei, lengto lian a lak khit takteh a innkuanpihte khat hong pai in ah, na gengen uh hang, a man za lo ding hi, a bil a ngong hi. Leitungah thu le la tuamtuamte i zak, Pasian awlmawh loh nang i zak tampi takte i bil ngongsakin Topa ho teitei ding hi hang. Halleluiah. Pasian tawh nong kizop teitei nak leh kei tawh nong kizop uh leh gah na gah ding uh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A gentehna in hih lai tengah tengkipi khat om hi. Tua tengkipi panin a nuai-ah tui kipaisak zihziah ding hi-in, Sia Lampi in paih khat tawh la-in, Sia Michael paih khat tawh la-in, Sia Sangpite in paih la zihziah tek hi. Hih lai tengah tengki sungah tui tampi tak a om, om napi in, Sia Lampi in a tui hong pai hia? Pai lo. Sia Michael a pai lo. Sia Sangpi a pai lo. Bang hang? Tengki pan a paih lai hoih napi in, tengki pan a pusuak thei ding napi in, ei lam pan a connection lai hoih lo ahih cianga tui hong tungsuak lo hi ve. Tua lai a siansuak nangin ah tuni-in nang le kei in thungetna tawh holh ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian mainuai-ah kiniamkhiatin thu ngenin Jerusalem lam a nga padenpauh tungah kongkhak hongin, padenpauh hongin thu hong nget a, Topa mai hong kun ciangin ah Pasian in a thungetna dawngin humpinelkai khuasung gilkial penpen sungah a lut hang ama ding a zan puan suak mawk hi. Tuni-in na thungetna in tua a haksa ding mite in noptuam na ngah ding hi. A kihen mite in suahtakna na ngah ding hi. Tua dingin a tuni takin khangnote le nu le pa pai mi khempeuhte thu nakpi tak ngen ding hi hang. I vekpi in dingto ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni sanggamte, hih laiteng mun pan biakpiakna nakpi tak i piak laitakin ah i lungsim sungah bang om a hiam? Pasian kiang i zot laitakin lungsim bang om a hiam? Tuni-in ah i credit a hoih kik theih nang Topa zom ding hi hang. I connection lai hoih kei a le Topa aw, koici leng na lungkim ding hiam ci-in Pasian lungsim tawngnung tawh a zong mite tungah lungkimin Topa in amah ompih hi. Tua dingin a khangnote khatvei Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. Halleluiah. Thu ngen khawm ding hi hang sanggamte, na dai un. Tuni-in ah khangno tampi tak ka si thei kei ding ci kha ding hi teh. Na thei kei ning ci kha ding hi teh. Lamkal ah na muh khutdawh ngente dinmun cidam mahmah napi in tua dinmun suak thei hi hang. Ahi zongin Topa in a mite tonpih ahih manin Amaute biakinn sungah kisuanin biakinn huang sungah palh hi cih man Pasian inn huang sung a tung zo nai lo i lawm i gualte hong palh theih nang, hong kisuan theih nang hih teng mun pan thu ngetsak ding hi hang. I gam i lei ah Topa nasemte in Topa na sep hang a za mite in a zak uh um zo loin Topa muang zo loin ah Topa a nungheisan mi tampi tak om hi. Tuni takin hih biakinnpi sung panin ah Topa mi siangthote a ding thu ngen ding hi hang. La makaih dingte hong kahto unla. Praise and worship makaite hong kahto unla. La dawng khat sa in tua khit ciangin ah khangnote a ding thu ngen ding hi hang.